Inner Line Permit Inner Line Permit. Age hor cholikha. Age chapat cholikha. Pai thangkha. Tripura je dino Bharat Union no jug rwo, a dino 90% ni above tongmani. Abo above tongma se microbes minority wngwi tini 20% ni tolao phai sokpaikha hwnkhe. Tai 20 bosor jwng judi obo hai kheno soilaiwi rajnoitik game thwnglai tongkhai, agami 20 bosorni pore chini ratio bo jaga sogwi nai. A dino nwng je ST quota o bachanai MLA, ST quota o chakri nanai sikkito, nwng bo jaga chakri nanai. Nwng bo jaga MLA bachanai. Nono sabo MLA vote rwi elected khainai. 10% ni tolao ratio sogwi kha hwnkhe reservation value pai thango. Abo ang Chitta Debbarmani kok ya, abo Indian Constitution ni kok. Chwng je dino o jagao 10% ni tolao chini ratio sogwi nai, a dino o jagao nwng ST seat kaisa phano se tonglak hwnkhe, nwng a dino bo jaga bachanai. Sabo nono vote rwi elected khainai, abo ani swngmung. Jekhane Bharat Sarkar saka, as per Constitution, Citizenship Act Article number 6A dara phatarni borok phai kaisa rastro o tai kaisa rastroni phai nagorikotto naimaya, borokni bebak rutuk kariwi rohobaidi hinwi notification rwmani. Oino hao, oino hasteo aboni action nugo chwng. Kintu Tripura government tabuk jora action naiya. Birodhi party rokbo abono tei kuno question khaiya. Sikkito public rokbo atmoniyontron odhikar kwrwi hwnkhe, nai bichar maya hwnkhe thang tongnani je odhikar, fundamental rights, abo chwng tini maya hwnkhe khwna ani obostha tamo wngnai, abo chini swngmung. Aborokno mannani tai phatarni borokno rohorwi aingoto babe action wngnani bagwino chwng tinini ei 24 ghontani bon. Ei Tripura government jodi tinini 24 ghontani bonno khunju kanya hwnkhe, important riya hwnkhe, agami dino 24 dugane 48 ghonta obo thangmano, onirdisto kalni road strike bo thangwi mano, abo somoi phaikhe sajaknai, norok media ni samung khai tongo, norok obosoi chwngbai kwrwngnai, poristiti jokhon phaiano, adino chwng saklainai bo jaga sogwinai. Abono chini kok.